Kpotosu yi ke nye Ho Central ametsia ŋutɔ me, titina ametsia ŋutɔ me ƒe sewɔtakpeha me yila alo sewɔtakpe kpemenɔla eɖe lɔlɔ̃ fia woƒe branch executive alo NDC tɔ ƒe akametsi ɖeka yi ke va zu dɔnɔ hetsi xɔ me zu exɔ drɔ̃. Eɖe lɔlɔ̃ fie. Nya ma dzedzem afia. Ke Sefadzia Gama eɖe nanewo me tsɔ yi ke ke NPP office yi ke wogbã yi ke te ɖe Ho Sports Stadium ŋuti eɖe nanewo me tso ŋuti. Ke NPP tɔwo ƒe agbonugla King David eƒo nu le Ʋenyigba TV etsɔ le míaƒe ŋdi wɔna me. Egblɔ be yewohiã ne akɔnta wɔwɔ le nyateƒe me ne dukɔ. Yewomedzi be yewoanɔ sesem be dziɖuɖu yi ke va yi ƒe ŋɔlia, woɖu agba le mɔ ɖewo ŋu ta agba ɖuɖu mawo ƒe ɖe ye ɖum yewo hã le yewole alo yewoa gba ɖum gake ale yewoɖu ma yewomeɖu nu zã abe ale yi ke dziɖuɖu xoxoa ƒe dɔmegã yiwo ke kpɔna sikaƒeƒle kple eƒe asitsatsa dzi le Ghana woɖu mee ene o.